Jawr-a siq. Teu taef maqngeur nawq nae tiqkawv lawr baw-euq aqbur geuf laer kur-eu nawq-anr yuf tiq ghaq par jawr-a siq. Nawr ngaeq ngaeq nar ngaq bae ngaeq zanq ir-a yawmae-awr. Nymr-a lawr lawr jae shaw naeq ma. Nawq-anr yuf bur geuf khoer ba aqcawq nae bi kaflanr taq nga jer. Ghae tiq cawba ir nga. Jarkawq lor, nawr geur shir. Maqguv-awq ghaq, maqguv-awq ghaq. Heugar daqnoq sheuqlar-euq heu-aq nawr bi nyaef-aer laer lar-euq maqngeur. Tawrkhawf nawr ngamaf tiq yaeq cawba de. Ngaq nymr bi cawba nar. Nawr-iq, ngamaf heu yawqghaq nav sheuq nae ba. Aqbur geuf bi kaflanr taq-euq gar kalaoke gar sheuq-a nae. Dzawr. Hae, ngeur nga. Nawr tiqpov sheuq nae-euq sheuq-aer naeq sher. Hae, dzawr. Hae, dzawr ma-iq. Bur gaq nawr gar joer-a de, kanrluf ya de. Dzawr, kanrluf ir ma. Ir ma ma-iq. Noeqshar noeqngae, ghawqshaq ghae lar mae. Mawrdo nae pyurshuir par-eu zaqmiq bur mir, daefle-eu teulof mae. Cawqsaq tiqghaq-eu zir, nanqmiq nanqjawr navluf yasaq-eu mae. Saqkhawf-aer ngir, yasaq khawf teulof nyir, mawrdo nae pyurshuir par-eu zaqmiq bur mir, aqkaq miqsawr bae, nawq sar nanqmuiq guiq dur, nuima lafkhoer yuiqdanr ni noeqtmq luf-eu mae. Uqyaer yawdui yaer-eu khawf, jaqlaer laer maqbaw ngae, tiqnyiq khaeq dawqlawq nar sawr byaqlar mae. Maqsiq tiqzir, maqsaq maqza zanq-anr lar, mqbyaq mirbyaq lar-eu lof-aer, mqbyaq mirbyaq lar-eu, nawqha zir muiqlar mae laer noeq-awr. Aqda-or, aqda, heugar shir nae dawr gharduq maqda-awq. Aqda ngar tiq-eu bawq-aer mawr gharduq maqda-awr. Ngar heugar laer sheuq nae yurlaf saer da-awq. Hae, aqda heugar maqbur de, taqpar bur de. Aqda dov-aer nae cawba le ma, aqyawf maer naeq-aer oe nae de. Ba aqduimaf gur-a kaq-anr ghofler maqbur de. Ardov meuq-or, bur geuf-awr nae-euq miqtur sheuq nae ya tiq. Hae, kur tsawq, aqgeu ya nar siq. Hae, yawqjeq nav-euq luilar jir mya lawr. Aqduimaf nae shaq, aqduimaf nae zawq-eu yawqjeq navluf-or, zawr ma-aer nuinoeq shaqshar shaq-euq nymr pov jawr-aq. Hae, shawrlar jir-awr nae-eu Jarkaq lor, zeu guiqlanq zeu huiqnya Jarkaq lor nawq. Nawq nae maqngeur nawr-aq hae, ghaqbur geuf-awr-eu aqbur jur maqpar ya ghofdov-ar mae lawr. Arguiqlanq huiqmya. Jarkaq lor de pov-aq. Tiqjeq maqngeur, ngar nuima bi-anr nae jir ma. Mqtsar pov-aq nuima sarlar mya laq. Aqzawr aer maqnga laq. Nawr aqma aqda baw-a laer, nawq-aer yuif jir jawr-a siq laer. Nar hmr ngae ba ngar aqyawf mae narhaq ngae, aqyawf mae ngaq mae aernaeq aqgar nar. Dawrni aqnymr nuima sar sawq mya nga. Jarkaq lor nawr jir guiqlanq ma de. Nawr mqcawq baw nawr-aq laeq bur mqjur-awr nae bur geuf jir ni-euq yashaq saef beu. Nar nawr nawqda mqpov mawr-aq aer maqngeur siq-aq, nawr aqjox janr ghae nar maeq paw de. Ngar ngaq nar garkawv ngar maqnoeq-a siq. Awr, aqda-or, aqyawf mae-awr, Jarkaq lor aqyawf aqda mqpov mawr siq mae, aqdui paq keuv bi dzawr nya mae-aq. Haer, geufnya mya Jarkaq lor, Jeq maqngeur ghaq haeq tiqkawv lof jawr ler ma, nawqda mqpov mawr-eu ma-aq. Baq, nawr tiqkawv lof haeq ngaq naeq-aer tiqkawv lof ghofler nae, aqkaq naeq-aer jawrler mirnae aqcawq nawq-anr hawteq lar-eu laer maqpar jav mae. Tiqkawv lof ghofler taef nawq. Guiqlanq ma. Aerkhawf ni ngar, aqgeu jeq par ghae nya nawr-aq, nuima maqsar paq nga nawr beu. Aqjeq par guv nya siq. Ngar ardov maqpov oe dov nae ngaq-anr saeqlar guv nya. Ardov maqpov taq maqguv-awq-ar nawr. Aqyawf ghawqmya jeq mr banq laf nga. Teumirnae kawq-awr myaq khof ya ur-ar siq. Yawf-awr maqpar ya uqdov-ar mae. Teu taef maqngeur khawf mirnan ngar daqnoeq naeq-aer jacawq-eu, aqyawf irshir nargawr keuv par njawq nga siq jeq khoer-aq. Nar, irshir nargawr nar jeq-a zawr. Haer, irshir nargawr laer aer taq nargawr tiqgawr pyeuf nga de. Aqduimaf mawrdo nyawq lar dzeur lof-aq. Aqduimaf mawrdo lafkhoer nargawr ngeur jeq-aer kamq-eu khoer maqanr ni pyeuf-ir mir-aer, aqgeu jeq nargawr khawf dirha-anr nyawq-ar yawawq nga jer. Nar, irshir nargawr aqgeu paw nyawq-aer nya nar. Ghawqmya kawv jav nga. Yawjeq maqjav nga, nyiq kawv smq kawv jav nga le ngar nae nya. Ardanqbae tiqkawv nar ghawqnae shiq paw nae nyawq-ir nga. Shiq paw nae nyawq-ir teu aqjox nga aernar, aqghawv tsawrbanq nyawq deuq nae tsawv-euq gar maqcaf saef ni lawqmuir dirha par tsawv-a nar ghawqnae khoerghaq khawf nyawq-ir nga. Nyiq kawv tiqkawv nar, aqbur hawr nae aqli yawkaq yuf taf ngae, paertanr maqtsanq ni yuf taf nar khawf nyawq-ir nga. Smq kawv tiqkawv nar, aqma ghaq nyawq dzeur taq lawr-aq, zaq par tsaevler nar zaq ghaq jir nyawq-ir nga le. Nar, lavsav nya mae-a zawr. Nymr keuvni nmr-aq lavsav taq laer mq lavsav taq nya siq. Tov khawf ni-aq jav ghaq jav-ar ngaq nymr-aq. Khoer dzaq nar nargawr yawkhav maqbi nardov-ar ni-euq dzaqnaq-eu lawr. Teumirnae yawmir khof daef nya siq daef-a. Or, yawmae-awr, nawr bawrtaq nar siqnya siqnya gar par siqnya laf-aer. Haer, aqzawr myawq mr dzaq gar cawq siqnya deuq lar nae maeqnaeq lar-euq le. Teumirnae nawr teunav maqtser siqnya mawf nar khawf ni-aq, heuyar-anr khawf aqnav ma-aer khawf ir nae narhaq nya mae de. Awq, ngar or sanr sanr ma. Aqda-or, maqngeur mae, Jarkawv lof ardeuv taef kanr jawr-aer nya nga-eq. Haer, jawrler nya mya. Jawrler nya maqpar ghaq. Haer tiqkawv lof jawrler beu. Haer, nymr pov jawr-aq yawjeq nar-eu garkawv siqnya shawq. Aqzawr maer khawf ni-aq, irshir nargawr aqjox jov ghae laer aqduimaf ya siqnya jir nga lawr. Haer tov nar ni shawq tiqkawv lof-aer ghae nae, aqbur jur-eu aqbur mqgeuf nya sheuqdov laf-aer nae lawr. Tiqkawv lof ghofler taef nawq, tiqkawv lof jawr-ir ma. Tiqkawv lof jawr-ir ma. Nawr yuif ghae yatanq puq keuv. Arlawq, tiqkawv lof-aer. Aqyawf-anr teunav shaq gar pyur baf shar. Armawf-or, aqma-awr, nawnyaf taef-aer tiqdzmr dzeur-aer. Armawf-aq, nawq ha maernmr-or, uiqlar jir mir lafkhaq tser tser jawr ma lawr. Armawf-or, aqma-awr, tiqjeq mqpar noeqshaq ghaq de. Heu taf nar nganyaf maernmr tiqgar mqpar ir ma. Aqduimaf pu lawguv khaq jav jawr ma. Heugar nae nar aqjeq garkawv par pyeuflar-euq khawf ni-aq, tiqgar mqpar bi ir ghawq ma bur-aq. Aqduimaf aqdui paeqzaq taef-aer lmrboq ni heulof jawr ma. Aqda-or, ngaq maer laqkhaq caer deuq mir-a da-awr, aqduimaf lawguv khaq jawr heu meuq jawr lof maqdur ir nya. Tiq ghaq hawteq hawdoer lar maqjawr mir-aer. Haer, tiq ghaq mqpar hawteq mqpar hawdoer lar ghaq-eu bur. Aqduimaf kaqzaq heu-aq dawqtawv aqyuif aqnyir taef beu. Ngar mae ngeur, aqduimaf danrtav gawqjawq-anr jawr nae-euq pyurshuir maqjav nga laer-aq, yawqha-euq myawqyar yawqha mrdzaq mrdzaq-aer yajawr khawf ni lawr, laqkhaq caer nae sar za mir-a. Hae mirnan, sanqpaq paw gar mr-eu deuq lar nae-euq aqduimaf pu-anr aqbof dzawrnymr tsov-awr nae sanqbof bi dzaw-ir jer. Wi, tov mae ngar cawq-eu sanqbof ya dzaw nga mae. Haer, nawr taef mqpar ngeur-aq-eu bur. Aqduimaf kaqzaq yawqghaq navluf yabi dzaw mae. Khar dzaw mawf-eu deuq lawr. Khoertaef maqngeur, huiqlar-euq deuq ghae aqgeu ghaq dzaw mawf nar, uqcif paw pav ghae maeq-ir siq jeq khoer-aq. Yawqghaq nav uiqler taq nae aqjeq ja jawr-eu le. Aqduimaf pu-anr arbof dzawrnymr tsovlar-awr nae-euq Sanqbof maeqlar-aer laer aer gar khoer janaeq janaeq-aer jawr lawr. Uqshawq nar-aq, aqgar ir-aer nae par ghofdov le teu. Hawjeq bawrlor aqtir yawf zaq khaer nae bi kur-a ngaq noeq ir-awq. Aqpeu paw tsawrhaq-awr nae-euq มูลนิธิกระจกเงา tsawrhaq lar nae khoer yawf maqja shaw-a mir kur lawr. Aqjeq garkawv ja nga haw mae-awq. Aqpeu paw jawr tsawrhaq hawjeq jir lawr. Aqduimaf pu lafkhoer baf janrnaeq garkawv cawtser lar-euq jeq. Haer, tmr aqduimaf kaqbeu yawqghaq nav-euq bafzar keuv-a nga ma mae-awq. Haer, yawqghaq nav za-aer nar maqngar maqngeur teu nar maqawq-ar nawq. Aqyawf ghaq yawf ya haw nga nae aqgeu-aq za geur nga laer lawr-iq. Nar yawmaf haw-aer heu aqjeq jeq haw-a nar. Yawjeq mqjeq ja ngae, aqgeu-aq taiq meuq-eu daefle nga laq. Maqngeur lawr khawf yawqkhanq yawq-anr daefle nae paw-anr le-euq nar khawf ghawqmyanr jawr byan laf nga laq. Mrdzaq khawf dawr-eu yawtsaq dawr nae mrdzaq nga laq. Yaqkhawq yapir banq-a tsawrhaq nga laq laer haw nga. Hawr nar lawr-iq, sanqcar garkawv nae taf-aer nar duq yawr ni siqnya mawf nar khawf, มูลนิธิกระจกเงา-anr aqkaq tiq ghaq mr-a. Aqdoq juqbaw guq laer kur-a yawf. Hae naqgaq-awq ngae ghae nya mae. Hae gar jaqmyawf 537341-2 laer. Teulof ghae garkawv nya-iq, tiqjeq noeqshaq maqloq aqduimaf heu-aq, heugar luvgur aqkaq-anr jawr ghae myanrlar taq ngaq teu. Khoer laer mar-iq, yawbanq yawmuiq garkawv jir aqduimaf maqmr nga. Myawq yar mr dzaq taef nga mar-aq laer mar mar-aer za ma laer noeq mir-a mae nga. Ngaq jir tov noeqtmq mir-a dov-a. Aqdui ha baf ya nar, aqjeq jawr ni parya guv nga-eq, daqnoeq-anr ni yaer yanr parya saq nga. Nar aqzawr maer-awq, กระจกเงา khoerdeuq aqduimaf pu jeq janr lar nar. Haer ngae lawq mir-a lawr. Hawjeq jeq กระจกเงา deuq nar, aqduimaf pu lafkhoer lawr-iq zaqsiq daefle nar aqpeu ir-awr nae-euq aqjox ya tsaf-ir-a laer heulof ghae-eu nishawq jamaeq naeqlar-aer jeq. Teumir aqduimaf yawqghaq nav ir-awr nae duq yawr ni narhaq-ir ma. Bawrlor aqtiv kanr nishawq de taqngaer de yawqghaq nav ir ma. Taqma-ar lawq, yawqghaq navluf aqduimaf aqkaq gar lar ir nae-euq khawqdaq lar-ar lawq. Iqnan heugar เจ้าหน้าที่ มูลนิธิกระจกเงา lar nae yasiq daefle-euq garkawv jamaeq lar-ir jaer lawq. Teumirnae-euq yawqghaq nav siqsur ni jawr nae tiqpov narhaq-ar lawq. Aqyuif aqnyir lawgur kaq-aer lawq, yawqghaq navluf dawqshawq puq ma. Ngar nar aqdoq jeqbaw guq laer ma. มูลนิธิกระจกเงา laer kur gar nae uqshoe bawrlor nae aernaeq lof-aer gar nae lar ma aqyuif aqnyir deuq. Iqnan aqjeq garkawv nga laer nar uqshoe bawrlor civ civ aer keuv mya-aer lawq. Yasiq daefle garkawv, yasiq daefle garkawv aer keuv mawf ma. Aqyuif aqnyir deuq bisiq nya mawf mya, aqjeq aqjeq aer keuv mawf nga laer aqkar nmr ja keuv ma. Aer lawq, aer-awq heugar maqja keuv miqnar aqyuif aqnyir deuq narhaq mawf mya. Aqsurghaq yasiq daefle garkawv heu garkawv siqnya-ir. Zaq daefle nar aqyuif yajanr ta laer aqsur siqnya aqlaf cawqdir naeq sher tiqpov. Tov-aer nar tiqjeq maqngeur aqyuif aqnyir deuq. Aqkar nmr tiqkawv lof dzawgeuf ma. Awq lawr ngar, jaqmawr naeq ma. Marmar dir nar aer lawq, aqduimaf-euq zaq taq mirkhanq-anr khar daefle-eu yawqghaq nar aer lawq, taq mirkhanq daefle nar, yawduir maqaer loq mae aqyuif aqnyir deuq. ใบเกิด laer-a, ใบเกิด heu mq ya jav mae. ใบเกิด nar aqjeq aermawf nga aernar, zaq daefle gar kamq-eu sheuqghaq artaf, arpeu pawnae dovnaeq le-eu heu ใบเกิด laer kur mae. Aer lawq, ใบเกิด aqyuif ghae nae ya nya nga. ใบเกิด aqyuif ghae nae ya nga laer siqnya ma laq? Yawjeq maqjav aqduimaf-euq zaq aer lawq, aqduimaf-euq nymr-anr lafkhoer daefle nar, yawqkhawr khawr maqaer bawrlor jawrgar ir-awr nae, bawrlor caf gaq-ir yawq. Aer lawq, zaq heugar daefle mae, ngaq-euq nymr daefle mae, heu-aq ghaq mawr maeq laer ya caf gaq-ir mae aqyuif aqnyir deuq. Khoernar, bawrlor sheuqghaq tiqtaf dovnaeq laf aqduimaf-anr, sheuqghaq khoertaf nar taq-ir paw nar, ใบรับแจ้งการเกิด laer kur mae. Bawrlor nae kamq naeqlaf-eu aer lawq. Sheuqghaq heu taf yur-awr nae, yaq ciq-awr nae, aer lawq, nawq-euq บัตรประชาชน nawq-euq ทะเบียนบ้าน heu yur-awr nae อำเภอ ir-awr nae อำเภอ caf gaq-ir yawq. Nawq-euq zaq daefle mae laer อำเภอ ใบเกิด dovnaeq laf mae aqyuif aqnyir deuq. Aqheu nar irkanr daefle-eu garkawv mae. Aer-awq nawr yawjeq majeq khoeryanr daef-ir nar, khoeryanr baw-ir nar aer lawq, nawq-eu zaq khoeryanr daefle nar aqyuif yajanr taq. Tafkawv lawr mae aqyuif aqnyir deuq. Khoeryanr sheuqghaq tiqtaf dovnaeq laf mae khoernar, taq-ir paw nar, หนังสือรับรองการเกิด laer mae. หนังสือรับรองการเกิด khawf ngeur khoerlof dur ler mae aer lawq. Khoeryanr pawnae kamq-eu khoeryanr daefle mae laer kamq-eu sheuqghaq artaf-eu taf. Aer lawq, khoerlof tafkawv lof mae. 15 nan lafkhoer taqbi dzeur-ir. Aer lawq, sheuqghaq khoertaf yur-awr nae อำเภอ ir-awq. อำเภอ ใบเกิด janrnaeq laf taef. bae keuv dov naeqlaf mae aerlawq. Tiqpov paraer ma aqyuif aqnyir deuq-or, 15 nan lafkhoer nae taqbi dzeur-ir. Aqjeq mirnae nar, 15 nan lafkhoer dzeur-ir nar, nawq-anr pyur tiflar nya mae. Pyur tiqpar baf tiflar nya mae aerlawq. Bae keuv teu nar aerlawq aqyuif aqnyir deuq-or, yawduir ma-aer aqyaer huiq-eu sheuqghaq tiqtaf mae. Aqduimaf siqnya-anr maqsiqnya-anr tiq aerlawq. Aqjeq mirnae nar, aqduimaf daefle-aer nae shir ngae keuvni zifmeuq-eu เอกสาร mae. Sheuqghaq heu taf nar aerlawq. Tafler mae, nawr sanqbof jawr-ir ngae maqaer, nawr gar mr-ir ngae maqaer, aerlawq, nawr har ngeur jeq mr ngae maqaer, sheuqghaq heu mq ya zmq mae. Uqshoe aer lof-aer ardanq bae nga nar arsaq saq keuv zmq-eu sheuqghaq artaf mir-a, yawduir ma aqyaer huiq-a. Aerlawq. Arjeq ngar tiqjeq narhaq mawf nya. Aqnyir deuq nawr uqshoe aer khoer teu zaqshuif daef nar gawrtsafgaq-aer khoer lawr-iq, aqma aqda-euq สำเนาทะเบียนบ้าน hawr nae บัตรประจำตัวประชาชน khoer ya yur ghae laer mir-aer, สัญชาติไทย maqjav deuq lawr nae, tiqdeuq nar บัตรเขียวขอบแดง lafmuir-awq jav, บัตรขาว บัตรสีชมพู lafmuir jav nga teu, khoerdeuq lawr. Khoergar arpeu paw tsaf-ir nya mae aqzaq daef nar. Aqyuif aqnyir deuq bisiq nya mawf mir-a aerlawq. Uqshoe ardov nae narhaq-eu nar, maqma jir nar, ใบเกิด tsaf-ir car-ir aer teu nar, สัญชาติ jav khawf maqjav khawf yawqghaq nav ใบเกิด janrnya jir mae. Jav-eu maqjav gar nae maqir-a. Teumirnae maqjanr ni taq ghae. Tiqjeq maqjav-eu tsawrhaq yawqha zaq-anr ใบเกิด aqjox janr naeq nya nga. Uqshoe ardanq bae ngae aer-eu lof-aer, yaq baw nar, irkanr baw nar, pu lafkhoer baw nar, bawlo jawrgar ir-awr nae sheuqghaq tiqtaf bifnaeq mae. Bawlo sheuqghaq tiqtaf khoernar, ใบรับแจ้งการเกิด laer uqshoe aer dzeur maqlawr. Khoertaf yur-awr nae, yaqciq aqma yaqciq aqda sheuq-awr nae, อำเภอ ir, อำเภอ tsafgaq ir. Maqngeur nar, hoyar baw ngaejawr tafkawv mae. Aerlawq, hoyar nae dovnaeq-eu jeq sheuqghaq khoertaf yur-awr nae, อำเภอ ir-awr nae, อำเภอ -anr ใบเกิด sar ir yaq-eu gharduq janrnya mae de, yawsanr khof dov jav mae. Nar teumirnae taq ovshaw banq teugar taq ovshaw banq. Tsaq mae, tsaq mae. Tiq ghaq tiqjeq paq, tiq ghaq tiqjeq paq narhaq jav marsiq laf. Maqjav nar aerlawq, aqkar nan ngar CD artaf tiqtaf bi haw nya. UNESCO laer aer-eu teu nae janrdov lef lawr. Heugar aqduimaf-euq zaq daefle-euq garkawv, daefle nar aqjox ya janr, aqjox ya mr, aqjox ya sar teu, teu garkawv yawduir muiq muiq nga. Nar teumirnae aqduimaf kharlof tiqkawv lof haw nae par tiqjeq paq jav nar par ja cawq mya-e. Heu garkawv nar haeq laer nga de. Taiq meuq lafkhoer daefle-euq zaq yawqghaq navluf, ใบเกิด biza gharduq za แจ้งเกิด ir-eu nga. Khoergar แจ้งเกิด ir ngae nga laer nar, aqma-awr nae aqda aqgeu ghaq khawf tiq ghaq bolo jawrgar zaq jawrle-aq laer tsafgaq ir nga. ใบรับแจ้งการเกิด biza laer. ใบรับแจ้งการเกิด za-euq nar, อำเภอ ir nae ใบเกิด za janr ir-a. Aqjeq-aer jeq yur nae za ir-eu nga laer nar, tiq, aqma hawr nae aqda-euq บัตรประชาชน, nyiq, ทะเบียนบ้าน, smr, ใบรับแจ้งการเกิด bolo nae bifnaeq laf-euq khoertaf. Aerkhawf ni, อนามัย hawr nae โรงพยาบาล baw-euq nar, mawq-awr หนังสือรับรองการเกิด tiqtaf bifnaeq laf mae. Ardov nae noeqcaev heugar lar dav nae jawr haw nga lawr. Ardov bae aqjanr caev yaf taq nawr. Aer, taqcaev siq-awr. Aqnyir arteu taq lar dov pyaeq-awq. Ardov bae saqdor aqnymr baw nya nawr. Ardov nae mqbaw ni gar tiqpaw tiqpyawq laf nae ngaeqcawq-awq. Aqnyir yawmuiq saqdawr aerdov. Aqnyir yawqha nuima taef geuf geuf-aer ardov aerdov tiqdawq maqnarhaq ni, hawsher garkawv myav ni dov ngaq laer. Garkawv yawlaeq yawca deuq-awq dzeurlaf jir nga bidzeur-awq. Kar nar navtaf aqdir nyaf jawr daef dav paq nga laer gar jakeuv nar-aq mae. Arjawr jawr-aer ni aqnyir saqdawr baw laer mir-a. Hawsher yaerkuq aqpoeq ngae-awq ni, ghofdav lar nae ardov nae lafseuq bi-aer ma-aer-awq ni maqghofdav nya ni, ardov shaqjaev dawqtawv bijawr-eu gar. Ardov aqnyir bae nae bi-aer nae aqnyir bae nuima paer-awq aqnyir tiqjeq maqaer. Ardov nawq-anr bae aernaeq dzeur maq-awr, ardov nawq-anr bae nuima maqpaer, nawq-anr bae maqbyaev laer, khoerngae aqjox gaq ngar nymr-awq ni heulof gaq mir-a. Ardov nuima-awr, kar nar taf aqnyir tiqgar maqpar ir ma. Aqnyir maqshir tiqzir gar lor kurkhaq laer jawr ma. Aqduimaf kaq mir-a muiqdzaeq dzaeq-eu. Ardov laqkhaq caer-ar mir-a, aqnyir tov ja-eu yagaq-eu. Aqnyir paqma tirtir ma tiqgar maqpar ir ma laer heugar lor kurkhaq laer jawr ma. Tov nar heugar lor kurkhaq gar ardov nae tiqkawv jawr ma lawr. Cut! มา ช็อตที่ 10 เทค 2 เสร็จกล้อง A ครับ Nawr teunav maqtser jeq maqngar nae naeq maqle-eu. Cut! มา Cut, cut. Ngar doer mawf nae doer maqngeur. Ngar hawr aqjeq mirnae janr siqnya lar laq-anr. Siqnya mawf mir mar lawq, yawqjeq siqnya mawf mir laq. Ngar doer mawf nae doer maqngeur. Tawqguv gaq cawq maqsiq. Maqshir tiqzir shaqgar, ershir nargawr nar nawr myawq lar. นั่นมันเป็นกองเกียร์น่าจะโอเค Maqnawr maqngeur, muiq-eu guiqlanq nawq-anr maqngeur. Mqmaq maqbyav zarzir, mqmaq maqbyav zarzir, tsawrya shaq-eu mae.